tous, aujourd'hui on se retrouve dans la vidéo, donc je vais vous montrer mon slime. Donc c'est un petit, à la caméra il rend pas du tout bien, mais en vrai il rend super bien. Donc c'est parti. Alors en fait c'est dans une petite boîte comme ça, c'est une boîte à mon frère, mais bon voilà. Et il est comme ceci. Voilà. Franchement il est hyper agréable. Je parle pas très fort parce que voilà. Il y a quand même 22 h. Je le publie à 19 h, mais en vrai il est 22 h. C'est parce que là, enfin il n'est pas 22 h. Vous m'avez compris quoi. Mais bon voilà, écoutez le bruit. Attendez. Après, ce sera tout sale, mais il est transparent, je vous jure. Blanc transparent, si on le met avec un verre, bah, on ne pourra pas le différencier. Mais voilà. Il est hyper bien. Je vous mettrai la chaîne, une chaîne en description. Donc elle est en description. Elle s'appelle Ivana et voilà. Elle est blonde déjà, hein. Mais bon, je dois pas trop en dire. Donc du coup voilà. Donc voici comment il est. Il est genre vraiment transparent. C'est parce qu'à la caméra il rend blanc, mais en vrai il est transparent. Voilà. Et après ça, je vais vous faire un haul. Encore. Donc voilà. Franchement, il est hyper agréable. Il glisse, puisque c'est du slime glossy. Du slime gluant. Mais bon, voilà, c'est un peu ça. Faut vraiment genre le malaxer. Et tout. Voilà. Donc maintenant on va passer au haul. Donc en fait c'est un haul que j'ai jamais présenté. Voilà. Donc en fait c'est un haul d'anniversaire. Donc voilà. Donc voilà, donc en fait c'est un anniversaire de mon tonton. Donc du coup on va commencer par la paire de chaussures que j'ai achetée. Donc voilà, donc on va l'ouvrir et en fait c'est des paires de claquettes. Je vais vous montrer ce que ça fait au pied après. Donc en fait elles sont comme ça, je les ai jamais portées. Et du coup, il faut que je fasse très attention. Donc voici comment elles sont. Elles sont vraiment magnifiques. Et donc du coup voilà, je vais vous montrer ce que ça fait porter. Donc voilà en fait ce que ça fait porter. Franchement moi j'adore. Donc voici comment ils sont. En fait ici c'est des lignes. Ici. Franchement c'est trop bien. Ici c'est beau. Donc voilà. Donc franchement moi j'adore. En tout cas ça fait magnifique. Maintenant on va passer à la robe. Donc voici la robe. Elle est comme ceci. Donc franchement elle est bleue. Ça ressort énormément avec mon visage. Donc du coup bah, c'est bien en fait. Donc elle est comme ceci de loin. Donc voilà, maintenant on va passer aux chaussettes et tout. Donc ensuite j'ai des chaussettes. D'ailleurs il faut que je les retrouve. Voilà, elles sont là. C'est des chaussettes blanches. D'ailleurs je vais les essayer. Donc voilà en fait ce que ça rend. Non, c'est des chaussettes, hein, après voilà.
Et puis pour terminer, une petite brassière. Voilà, ma mamie, elle m'a acheté genre toute... toute la tenue en fait. J'adore, il est trop agréable. J'espère pas que ça filme. Oh, regardez. Bah si, ça filme. Je viens de filmer. Je filme mon col. Donc, j'espère que cette vidéo t'a plu. Si elle t'a plu, n'hésite pas à liker, commenter, partager. Sur ta bonne toi. Mouah.